Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi. Pulang ke Saing mot yuk. rahmatullah. Bapak ringsak. Aih, silongok pae. Mot yuk. Aih, lieur. Kedua lah aing ngabaram budak lah yuk. Dorge. Jotan. Kedeng. Ajang dap. Ini nama pon saya. Benjol. Woi, halo ge. Oi, Jol, enan. Si di mana? Aing di dia kerja jotan yang sinaya. Iya aing yo. Ada yang informasi si rongsok pae. Hah? Ende, bener sih ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beneran? Oh, geus. Sorry. Iya si rongsok ninggal. Aing dikabarin ku si benjol. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja kumaha tuh yuk. Yuk Kak, kasih benjol yuk. Ayo. Mel ya Mel, siapa nak ngaliwat ongko? Tuh Malaysia tuh tempohan, bengit ya deh. Iya, kayak ada. Ih, gede enggak? Pohon aing jangan ngabaran si Kamel. Ketemu boy. Nah, benjol dah. Halo, Enak Jol. gimana Mel? Ih, aing ada yang kabar duka. Si rongsok meninggal. Gadis miring pae. Innalillahi. Si rongsok boy. Si rongsok. Oh, meninggal. Dari Raha. Tadi dia si benjol ngabaran. Yuk, yuk. Rongsok saya. Ayo. Oke, ngerti ya. Oh enggak, oh. Kayu gampang ya. Asli kemarin sih budak di kontak tadi balas tuh jangan Itu mah pasti Kamel jeung si Boy aja. Aing gitu lah. boy Itu si rongsok, Mel. oh iya Si budak nu aing ngalumpatan sih. Emangna aing setan. Woi, Itu si rongsok lain. Oh jadi aing geus ninggal mainannya. Oh lin. Ih, aing mesin ya. Aing mah heran aja si budak. Tadi si Tommy jeung si Boy lulumpatan leuh aing. Ih, si Naya jeung si Dorge. Saking aing lieu. boy sih nggak jalan yang baik. Naonan. Tadi si Kamel ditelepon, terus si benjol. Oh. Ini si rongsok pae. Oh, aing geus sarua tadi telepon si benjol, si rongsok pae. Tapi aing tadi nempo si rongsok. Di mana? Itu di jalan. Saya emang nempo. Sarua melnya. Sarua. Terus bae. nggak sepada kima main tanyakan be kasih benjol yuk Ayo. jelas Oh, main jelas udah tuh udah. Oh, ayo bisa ngomong doang. Ayo, kemana? Rongsok. Kok sih rupanya? Teh emang naing kunaon? Aing tadi nggak ada diumumkan bahwa si rongsok tadi kita siap pae diumumkan di masjid. Kan si budak tadi nelo aing sararawan nelumpatan KB. Ih, alhamdulillah atuh saya hidup eneh. Ih, sia aing mah sedih nyawa sih kali diangkat sia. Yuk. oh itu si benjol Itu atas si rongsok ya, ya. Rongsok aja si benjol. wah tangkap Dia berita bohong. Ah, itu bohong. Woi,
Saya masih. Woi Jol, aduh, bener ya. Jol, masuk. Si rongsok aya. Oh, jadi kieu. Horangan ge si rongsok eta masih hirup. Jadi aing salah denge eta. Horengan ge anu di masjid diumumkeun horang eta masih ringsek anu pae. Gitu. Ceritana. Ringsok, lain rongsok. Itu teh beda jauh ngaranna. Beda jauh, beda cuma beda ngaranna beda jauh. Jadi aing salah paham, aing minta hampura ka sia dai. Kumaha ya, Kang? Kumaha ngaranna ya? Pangkat. Weh, dak sia kasih sabae, aing batur sia keneh ge. Makana. Mana ge? Kabar teh nu jelas. Enggak jelas tuh. Aing budak dulu aing sararawan sih. Ceuli aing meureun congean. Enggak. Jadi salah denge. Nah, itu gerak jelina coba jelian dulu lagi. Woi.